Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Berita dipunka enggau tiga iti gerempung bela nerima chek geran projek mit menua pesisir RM10,000 ari Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau Ukas Datuk Abdullah Saidol kena Hari Satu tu tadi. Penerima geran tu iya nya Gerempung Main Touch Sarawak, Kelab Rekreasyen RTM Sarawak enggau Gerempung Rama enggau Pengintu Pengelantang Bumiputera Batu Kawah. Pengawa nyuaka geran nya dipenyadi Datuk Abdullah ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Semop ba The Cliff Restaurant di Kuching. Pemberita Unit Komunikasi Aum Sarawak UKAS bisi ngerandau tiga iku pengari gerempung nya bekaul enggau ngelanggur program ke deka diatur sida. Senator Datuk Ahmad Ibrahim ti ngarika Gerempung Lumba enggau Pengintu Pengelantang Bumiputera Batu Kawah madah, Ari pemeri nya, Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, di Dun Batu Kawah ulih ngatur program udah dua taun tejanggal ketegal pandemik Covid 19. Ya, Persatuan Sosial dan Kebajikan Bumiputera Batu Kawah. Peruntukan ini adalah digunakan untuk membuat program untuk kaum ibu tunggal, program untuk apa ni, menolong kalau ada program apa ni orang asnaf kebajikan, sukan, sukan dan kadang-kadang program surau dengan JKK kampung-kampung dan masjid lah. Setiap tahun kita memerlukan peruntukan, jadi kita memohon dengan Yang Berhormat, Yang Berhormat yang tertentu lah yang dapat menolong, kerana ini adalah satu-satunya yang dapat dibuat oleh kami lah untuk menolong Bumiputera di kawasan Batu Kawah. Nangkan ke nya Mandal Presiden Malaysia Touch Association MTA Hafiz Rashman Drahman ti ngarika Gerempung Main Touch Sarawak madah, ari pemeri nya sida deka ngaduka program bekaul pemansang raban nembiak ba tiap bengkah sitak di serata Sarawak. Dengan dengan adanya persatuan di Sarawak ini, our next plan ya, program yang kita yang kita fokus adalah untuk pembangunan belia, junior belia dan juga kalau boleh kita nak kita nak scouting search talent untuk mewakili tim Sarawak dalam sukan touch touch rugby. So jadi kita akan pergi ke setiap bahagian di seluruh Sarawak untuk untuk membangunkan sukan ini, publicity dan promosi sukan ini. Jadi paling mustahaknya Sarawak masih ketinggalan dalam sukan ini. Jadi tugas responsibility untuk Persatuan Sukan Touch Sarawak untuk membangunkan sukan inilah. Sukan ini adalah sukan kategori rekreasi ya. Kita sukan ini adalah can be played by anyone. Maksudnya perempuan, junior, umur 15 tahun, 10 tahun. Even kita ada kategori untuk 30s, 40s and 50s veteran. Memang sukan touch football atau touch rugby ini adalah sukan yang paling selamat untuk dimainkan. Ba penolong Direktor Seksyen TV RTM Sarawak Saiful Arini, pemeri nya deka dikena sedang ngatur program One Moment in Time. Program One Moment in Time merupakan program yang kita anjurkan untuk menghargai klien-klien RTM yang telah bekerjasama dengan RTM, yang sebelumnya telah bekerjasama dengan, yang sedang bekerjasama dengan RTM dan juga bakal-bakal klien ataupun klien yang berpotensi untuk bekerjasama dengan RTM. Maka kita mengadakan program ini pada 26 Julai ini bagi menghargai klien-klien yang bekerjasama dengan RTM. Okey, untuk program One Moment in Time, kita menjemput klien-klien yang telah bekerjasama dengan RTM, yang sedang bekerjasama dengan RTM dan juga klien-klien potensi untuk bekerjasama dengan RTM. Jadi kita adakan majlis jamuan teh. Jadi jamuan teh ini bagi menghargai keseluruhan klien-klien yang terlibat dengan aktiviti-aktiviti ataupun pelajar-pelajar program di RTM. Berita udah tu. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin udah bejadi ke pengawa nyuak ke cek ari Junior Chamber International JCI Miri ngagai Kompleks Pengintu Pengelantang Hamidah Yaakob Miri empai lama tu tadi. Cek RM13,000 nya disuak ke iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Senadin datai ari pemeri mensia mayuh lalu deka dikena ngaga pemansang kompleksnya. Pengawa sarinya bela digulu Adun Pujut ke mega Datuk Bandaraya Miri Adam Yii Siew Sang. Berita nangkan ketu, ulah integriti ukai semina mesti dikemeran tang mega patut disungkak ba orang kerja perintah ke gawa ba antara menua. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Integriti enggau Ombudsman Sarawak, Dato Murshid Diraja Doktor Juanda Jaya madah, pengawa matau antara menua begunaka orang kereja perintah ti ngembuan ulah integriti ke tinggi. Kebuah pia ku iya laban penyalah baka makai suap tauka salah ngena kuasa tau bendar nyadi dia. Jadi sempadan kawasan yang sama-sama kita mesti jaga. Sebab peluang untuk pelanggaran peraturan itu cukup besar. Dan kita mengharapkan ya pihak yang berada di sempadan ini, sama ada mereka pegawai kerajaan, sama ada mereka ketua masyarakat, sama ada mereka penduduk setempat, mereka punya tanggungjawab amat besar untuk jaga negara masing-masing. Ya, sebab itu kita sebut peluang-peluang di sempadan, rasuah, salah guna kuasa, pemerdagangan manusia, penyeludupan dadah. Dan kita pun tahu, heran apa sebab Malaysia jadi tempat transit sebelum masuk ke Indonesia. Ini terpaksa kita akui. Kerana ini data yang datang daripada pihak antarabangsa. Iya bejaku munyi nya maya pengerami nutup program EIP ba Dewan Kampung Pasir Hulu, Lundu empai lama tu tadi. Pengerami nya bela digulu Adun Opar, Billy Sujang enggau Direktor Unit Integriti enggau Ombudsman Sarawak Unions Adana Jet. Nambah ke jaku iya, iya mega madah pengawa numbuhka EIP ba menua tu patut dikunsi enggau menua sepiak. Iya enggau nya ngarapka program EIP bela ulih nerenakka ulah integriti ngagai rayat ke diau dia kelimpah ngenegapka agi ulah nya ba orang kereja perintah ke nyaga antara menua. Ba program bukai, Dato Doktor Juanda madahka Kampung Jemoreng ngembuan mayuh pemanah utai tumbuh ti nyangka nadai ba kampung bukai lalu mesti dijaga sereta diintu enggau manah. Iya madah ambi ke banding baka pun kayu sekiu ke ulih diambi tauka digaga nyadi minyak sekiu semina bisi ba Kampung Jemoreng. Iya madah minyak nya tau bendar nambahka penatai mensia mayuh dia alai 1.5 liter minyak ulih dijual enggau rega RM1,500. Ba pekara nya, iya meri terima kasih ngagai Opis Kampung Sarawak ke udah milih Kampung Jemoreng endur bejalaika projek Ekspedisi Saintifik taun 2022. Bejaku maya pengerami bejadi Ekspedisi Saintifik Jemoreng Menyeka Guun Jemoreng ba Balai Mensia Mayuh Kampung Jemoreng Matu empai lama tu tadi, Dato Doktor Juanda ke mega Adun Jemoreng madah pengawa besaup enggau sukung deka diberi ngagai Opis Kampung Sarawak ngambika program sida ulih datai ba tuju. Nangkan ke nya Direktor Kampung Sarawak, Dato Hamden Mohammad madah, ekspedisi ke diatur nya bisi nerima sukung enggau kerejasama ke manah ari mensia mayuh di Kampung Jemoreng. Ku iya ninting taun Opis Kampung Sarawak ngatur program ke sebaka ba kampung ke bisi ngembuan penyelai sereta pengelebih. Iya madah taun tu Kampung Jemoreng dipilih alai ngatur program nya dalam kandang 14 hari berengkah hari 6 empai lama nyentuk 29 Julai tu. Berita di Sri Aman, Projek Transformasyen Menua Pesisir RTP ngaduka parit enggau ngaga sapat ba Rumah Charlie Ata di Kampung Peruan A ditu udah tembu. Projek RM200,000 nya dipenyadi Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik 2 Sarawak, Dato Francis Harden Hollis empai lama tu tadi. Dato Francis ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Simanggang madah, projek nya berengkah digaga 27 Disember 2021 lalu mujur tembu nitihka timpuh ke udah ditetapka. Iya madah penemu projek nya ulih nagang ai pasang tama ngagai laman rumah lalu nyeliah penusah ampuh ai. Berita diteruska enggau lalau ngagai orang tuai di Song ngambika ngerejister nama nyadi kaban palan program orang tuai Pawe pelilih nya. Nerangka pekara tu, Adun Katibas Lidam Assan madah, Pawe gerempung ti nyediaka macham program ke ulih mai penguntung ngagai sida. Saya teringat apabila saya pertama kali bersama Dato Sri Fatimah datang ke Pawe, saya amat tertarik dengan NGO Pawe, kira NGO Pawe kita di daerah Song. Kerana ia satu-satunya penduduk kita yang telah mencapai usia 60 tahun ke atas. Jadi saya rasa sedih juga. Saya teringatkan ibu saya yang jika masih hidup, mungkin beliau juga menjadi ahli Pawe. Iya bejaku munyi nya maya program Aram Berambeh Pawe Song ke diatur Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh Kapit enggau Pawe Pelilih Song empai lama tu tadi. Ba pekara bekaul mega, iya madahka diri udah nganjung peminta ngambika Pelilih Song digagaka Kompleks Begunan Pengintu Pengelantang ti nyediaka mayuh agi perengkaguna ngagai orang tuai menua nya. Ngalih ngagai berita Covid-19, Sarawak ngerikod 367 kes baru ba minggu Epit, 28 iya nya ari 10 nyentuk 16 Julai tu tadi. Komiti Penyaga Penusah Ngenyit Sarawak, JPBNS, nengah penerang media kena Hari Satu madah, enggau nya semua penyampau kes diatu manggai ngagai 308,699 kes. Penyampau kes baru nya nyengkaum 359 kes kategori klinikal satu enggau dua enggau lapan kes kategori klinikal tiga, empat enggau lima. Kes baru nya diripotka nyadi ba 26 pelilih menua baka di Ayan Ketong. JPBNS mega madahka bisi dua kes pemati nyadi ba sitak Kuching enggau Miri. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel di YouTube. UKAS hashtag bekunsi penerang ke amat.